APD. Nusá mak la vota ba maun Lolon? Maun Lolon sai prezidente. Sin. Mas 23, na'in-tolu ne'e sei hamutuk hela. Ita vota sai saida? Di'ak liu mai de'it ida-ne'e, di'ak liu duké ita bá, loos ka lae? Tanba ida-ne'e mak hakarak kombina soe-oan. Mai hamutuk ita hotu-hotu. La'ós de'it Fretilin, la'ós de'it PLP, la'ós de'it KHUNTO. Partidu hotu-hotu. Mai hotu-hotu vota ba maun Lolon. Fiar metin katak nia sei promulga ita-nia programa husi oitavu governu, sei halo iha tinan ida-ne'e laran até 23 to'o 28. Tanba partidu tolu ne'e sei la soe malu. Partidu tolu ne'e sei forsa nafatin. Husu ba PD. Nusá mak la vota ba maun Lolon? Maun Ramos Horta sai prezidente. Sin. Mas 23, na'in-tolu ne'e sei hamutuk hela. Ita vota sai saida? Di'ak liu mai de'it ida-ne'e, di'ak liu duké ita bá, loos ka lae? Partidu KHUNTO mós mai ne'e, partidu KHUNTO mós hatete. Nia mós forte. Nia mós la'ós be hanesan uluk sira kanta de'it, naran tula ibun de'it. Uluk, agora mós labele. Araska hotu. Ne'ebé nia mai tan ho nia maun, nia aman, partidu Fretilin, hanesan maun agora ita-nia kandidatu, maun Lolon, ho ita-nia maun Taur Matan Ruak PLP, ne'e ke xoke moru mós, xoke la han, xoke foho mós, xoke la han. Ne'e moru ida avansadu. Primeiru iha oin ne'e mak ida-ne'e. Ne'ebé ita atu ko'alia, ko'alia nusá, ne'e ko'alia la di'ak. Di'ak liu ita lalika trata malu, lalika hatete malu. Di'ak liu vota ba ida ne'ebé mak bele koñese ita tinan 20 resin. Bele ka lae?